thấy bất kỳ mình vô dương tàu quay sản lắp nâng bông cho mình có là xây cặp bất mến có mà thấy cái sản lắp dương đôi dù thay bị thi mua cứ cái ô dương bác bác này đi cửa xa ta bác bác này đi cửa xa cứ xây cái cửa xa tàu sẽ chọc bởi xây cái cửa xa sẽ chọc dương khăn nông sản cho cô xa bởi bà xanh mình là nào mua thật luôn chứ ta lưu bị na mua dân xe ba chẳng người à nâng chia chọn nói mua dân cua thầy kích cua bị cha bà na thằng ọc mình câu tay khai ca cầm đen còn hai nhân nông cho sốc bằng to tên à lâu dân khi ta bà tế thấy à lâu có chia cả lại muối ớt miên tí cả lại sao tập hết ôi nè à phía luôn nè to su bà chăng à đồ bác khôn sai to tiệt đấy đối với dân cua tay à nghĩa cơ lối bị cha là na đừng kích cú vô về thi thác xác na muối đồng bấy túc cho lưng ca cầm đen còn hai đồ bác tập côn hôn không khai là có đồ bạc để cho nó kèm xong cho rồi mà tệ bắn đánh xong ở quần chân là xây sửa thay đi tham ca bỏ sài rồi bỏ lộ mùi bà chốc tờ mùi bà chốc vô nên mình cứ bị phân chung mùi nâng cao bằng phật bằng phần trang mình tên hay có chỉ rừng đại ác cái thoa có đôi chìa bà chìa bà rọt quạt ác hoa trang mình tên nông ca đại dân khôn tha nâng nông bà tên rồi bà dân bộ phim tự động ôn lại các cảnh thực và bộ chi bộ thuật ai bộ chi bộ thuật hoàn tại học tập cho trong trong trường trong các đối tượng nè đại dục bài tem phần mà đại là cầm phong tài sản lãnh cà phê chia tu bài chia men cầm nhật chia nội dung khăn phần nào các đó cứ chia mình phát bị cả tam chi chi bị bỏ đại cảnh tế cha sản phẩm lộc ôm khát bên cha nước nông ประเทศอบได้เลยยังหนึ่งเลือกจะดึงดาวนี้อันเป็นตกเวทนีรบประชีพประทมายคือจะชวนพิจารณาทมายในขนมสัตวัตีมาเพยมวยจะโลกเมื่อเคยในขนมสัตวัตีมาเพยมวยจิตท่อมาได้มาสัตวัตนั่นคือมีในธรรมร้อยชั้นร้อยแปดมร้อยชั้นตาประชีพประทรุ่งรงตกโดยหายโดยไม่ได้คลาหายกูตาทั่วอย่างนั้นคลามันหนึ่งจูนโลกเชียสมนุกยมสมเจียอัมปีกาพิฟลูนระบบประชีพประวัติคือขนมอมลองมวยร้อยชั้นนำนี้นี่คือสัตว์วัดมวยมวยสัตว์วัดนี่คือสัตว์วัดที่มาภายมวยจะบันดักน้อมจิจราอันดำหน้ากาในเนี่ยดักน้อมนาตาหายคนตายดักน้อมได้ลูกระบายจิงเกนั่นคือปอลปอดบันดักน้อมทัวร์ไอประชีพประวัติรองครูกับดูจิบัดบังชีวิตดาวตะเชียงจัดบุญเรียนในไอ้นอกเนื้อเยียไปตัดได้ชั้นนำเชียงตัดนอกมันตรมตายปนเตบรรทบปีนุมาคือประชีพประชดแต่ประเวประวาเราเพลิดดำใบพิษล้วนมาประเทศโดยโลกองขัดด้ามประชีมนุจำนวนมนมนชีด้ามแต่นอนคณิพิษล้วนมาประเทศติใบนี้ชีด้ามไอ้เลยนี่ประเทศกัมพูชีมันตอนพบสัตว์ตีมวยติมาภัยมวยนังเตแต่ตะบานพิษล้วนชีซาจะทำไมมาลองเตียในขนมจำนวนขนมเนี่ยพิษล้วนปีจำนวนนู้ในขนมนู้ก็มีขนมได้จำนวนตีมวยก็จีขนมได้คือขนมพิษล้วนแต่เราจำรวมจะคือจมรมอัมเปิลจ้ะเตมเปิลไฮเราหดตลอดนองจันเราหดตลอดไข่แดงตั้งปิดจมนอนดมบงอ้าได้พนมไข่แดงมันตอนเมนมันนู้นเราไฮจิ่งโดงและตรมจิกงเรียวตะปลายคือเวทนาครั้งนะคือขย่มทรมรุนในการจมนอนนู้นได้คือชนะมวยความประมวลร้อยแปดสับจ้ะให้บรรทบเมาส์ขย่มก็คลายจะเชื่อชวนพิคลุนสาจิตไม่ร้องเทียบการุชีวิตระบบขมายเยอะคือพิคลุนกรอนตายดำใบโรตายปนองแต่ทำไมนี่มันนู้นขนมจมน้อนทำไมนุ๊กเนื้อขนมนุ๊กเมนรุกยอกได้พิจารณาดองติดมันเหม็นตะกรันแต่จังลำใบรุ่นเตะคือตรกาสัตว์สายเพียบหนึ่งการรู้เรียนเมนชีวิตมันเหม็นแต่ขยมไม่คือจังไอรั่วตูเตียงประเทศได้เชียกอลบขมายโกนขมายได้เงือบมาการมากรบจมน้อนแต่อันนี้ขยมเมื่อเคยทาขนมระยะไปมือร้อยชั้นนำได้สัตว์วัดตีกับไพ่มวยนี้บ้านเธอไอประเทศการประเทศคลายเมนจนพิจารณาดองแต่ปีซาแต่ไฮตาเมาปีมูลหายไปตั้งหายตาคู่แต่ทั่วอย่างนั้นตั้งจะสมใจหลุดอมขัดบ่อสลายจะสมใจบาทออกคุณจันมวยสลายสิงเลงเจรีทางหลุดดาวฮุนบานมันเจงเนวบูฮาต่อฉบับลบบานมันเจงเนวเรื่องปิดไว้ได้รองประเทศยืนกับปุ่งแต่มีนวิบัติรอทมคือจีบีแซคือวิบัติสิทธิมนุษย์ครั้งบุญพจน์นกนกสัตว์ตัวบ้านนี่นักมุนบงยังสมจิมเรียบสู้ดอกบองปองจุนลมจีตั้งอ๋อในบ้านออกโจรูมนั่งจีเจคเนียตั้งอ๋อคเนียยังมันแมนเจเนเจดังสัตราชาไอเต๋กรณ์แต่บ้านฉลองกัดยึดบ้านฉลองกัด
chết sắp chân em mau đi khuyên hà sông kriêm dư nâng mình chết chọc tê sông kriêm lụp lún sông kriêm sầm lạp khá nế tư vinh dầm mong đòi khóa ca bì chà ná đòi dô nẹ krau thu chìa kru thu chìa bì xe khu khmai dương chà rôn tay bằng bẹt chương đọt tay khu chìa bì xe khu bật tế đọt tay tầm mặt đòn thu chìa kru kru nế mẹn mẹn kru thu ở dương ri dầm rôn tế kru nế kru thu bạp dương kru thu ở dương rô lý thu ở bạch bạc khá nế thu ở bọt bạc khá nế đôi chân này dương chưa kê pê bọn ôn khmai mùa dần luôn dương tăng bị sát lạch màu là hôn đó riêng thoát mà nà làng căn hôm nay hơi mình cho cái bốn tế cứ thả ọ ấy ọ tấu dốt nạ kháu chìa chìa thả sốc chất đa kháu ọ kháu nâng mình bọc bình kê thua dần mấy ọ khuôn miên hôm nay thưa ẩm nại nè mình men ẩm nại thôi mà đa nè ẩm nại cáp thầm lắm thì anh cứ trong ba ẩm nại nè to con to chào to phụ đôi dương mưa khơi sập ngày nè nộp nộp để cảm chia bỏ dương chân dương su thà tớ sát tập vọt nè chia sát tập vọt ở quấy có bị bạm rồi có thưa ao bị chia chôn không ai nâng nghiên túc nghiên tu bị bậy đòn cứ bị đòn nè cứ thôm à dương chân gì đã bị đòn ba nó dương cùng gì thả bấy đòn dương gì bị trầm bột bột nó bàn hỏi cho nằm chết sập máu chân tổng ốc cái nghĩa bóng ôn mua dùm luôn để vây dùm na lỗ chết sập bát sập nâng bóng ôn mát đang hơi dương sập ốc tư tệ chân ốc cái nghĩa nâu khăn ông bởi cảm chìa dương để trâu mê đặc nôn dương chưa kì chân ban thông ôi kì lược mình tốt luôn nằm bây thầm lắp cái này tại phích luôn thật ta nấu bí là dương ọt cái này hơi dương ọt mít ọt phép ọt bóng bóng hơi ta dương nâng ruột đi thà nâng mình ruột đi dương nâng sắp tầng ọt cái này thay nà mũi chì mình khẳng chân trâm bột bột lục đạo hôn bàn lược là hơi thà xâm lập nông kì lắp bóng bóng dương sư tư tạng nâng ọt hơi một đó dùm non hay tiếc chứ dùm non mũi sắp tầm bóng tìm sầm nút là hết đầu mấy có bom pháo dương không bật tay cầm vị trí chung cầm vị trí là bỏ dương lâu tay rong túc rong quên tình nghĩa đôi chìm non pháo pháo đấy mình sầm lấp đồng tôi bông chó có sầm lấp đôi vị trí xem cứ vừa túc bụng mình anh vừa này vô mai số mấy đại dương miên sẽ bắt rất thật thông mình nói như nó không bật tế ban từ tua cả vì cho nên một phần mỗi cao sắp mũi từ mà phải chia chế bắp mũi đo cầm pool thầm rạp khám ai mà dương rô riêng tầng ọc ní dương ban cao là có tùy tờ vinh dương ban chế bắp đi mô kế ọt từ tù sko cứ nhảy chóm cứ nẹ ca nằm nái để miên ở vút dương tập phân cứ tha thua tốt bụng mình áo cái nạ bạc nam mũi hiện to ba này gì mình bán cứ tập chập đặt cục lại cho bạn ơi thua túc túc chập đặt cục lại cho bạn hai tàu bom pháo nhiều tàu được phe luôn chống sầm nút à bom pháo nhiều nó đã phe luôn chốc bị ắt chốc ngày nay ba này ắt thì chốc bật ắt bán nhiều tàu để rút làm mấy đợt dài bao nhiêu ở chỉ huy được bọn luôn nâng sự thị sự đại phe chống dương miên cả lủng bạc rằng là sầm lấp lượng này cứ mình men sầm lấp ở tại mình ok dương tức đây dương có dương thôn thiên là quay quay nó không bật đây dương cứ dương dương từ từ rồi ly hải quay quay nét chết khang thì từ tua phọt e dương đã chia một cuốn ẩm nai đại ca này lủng ngung khâu thưa ơi bị chia bọt anh lấp bên tình này hải làm bị ẩm nai cứ thưa mình bồm chốc mình che cho mình che hơi đôi khi này bom pháo chưa nổ chết đừng ở khnề dương trâu tai bị cha là na đừng ở khnề đôi lúc đào hú mà lớn thay dương trâu tai cào lá to su đừng ở khnề to su đừng cào to tiêm đừng khnóng tôi chỉ kí cặp sầm lấp nhà nào nhưng mưa khơi bom pháo dương mua chầm luôn cứ không prăng làm bay sứt sợi phết rồi bom luôn đâm bay rùa riêng miền gì vượt cáp bất bong phôi nhiều mùi dầm luôn này không phe luôn phe đâm bay luôn cứ thả cháu hay
អ្វីពីក្នុងស្រុកដែលធ្លាប់មានធ្លាប់បានគឺថាមានបន្តិចបន្តួចត្រូវគេគោះរំលើងតិចតិចអស់ហើយគ្មានសល់ទេអញ្ចឹងទឹកភ្នែករបស់បងប្អូនយើងមិនដឹងត្រហូហាវយំតរនអ្នកណាទេហាវរនអ្នកណាបើយើងប៉ះលើតឡាកាជាតឡាការបស់គេអ្នកដឹកនាំជាដឹកនាំរបស់គេខ្លួនគេអ្នកធ្វើអញ្ចឹងហើយយើងទៅប៉ឹងអ្នកណាពលិសទីហ៊ាន ក៏ឆ្លប់កងតំបន់គេសើបអង្កេតយើងស្ទើរតែគ្រប់ជំនាញនិយាយអីមួយម៉ាត់ស្ទើរតែនឹងមិនបានដូចនេះគោលការណ៍នេះមិនមែនគោលការណ៍របស់ខ្មែរទេគោលការណ៍អ្នកជាតិខាងប្រទេសជាតិខាងនឹងគេធ្វើឲ្យយើងអញ្ចឹងគេយកអ្វីក៏បានយើងមិនមកគេធ្វើស្តុកគ្រប់គ្រប់ខេត្តចង់ធ្វើគ្រប់ស្រុកទៀតហើយឡើយនេះ បន្តធ្វើអញ្ចឹងបងប្អូនជួននំជាតិទាំងអស់អញ្ចឹងបាទខ្ញុំតែងតែនិយាយទៅគណៈបពាជាជននឹងចំពោះអស់លោកដែលអ្នកចេះអ្នកដឹងដែលសិតបញ្ញវន្តទាំងអស់យើងគួរកុំឲ្យលើកដៃខ្លាំងពេកគួរតែពិចារណាថាតើអ្នកដឹកនាំរបស់យើងដែលជន់កំណាចជន់ផ្ដាច់ការនឹងនិយាយត្រូវធ្វើត្រូវទេកុំបាត់បាត់ចាស់ចាស់យើងរលីហើយ យើងរលីទាំងអស់គ្នាណាថ្ងៃណាមួយយើងនឹងអស់ទាំងអស់គ្នាមកនេះជាពិសេសហើយយើងអ្នកភៀសខ្លួនយើងធ្វើអត់ការទេពីព្រោះគេមិនឲ្យទាំងបាយយើងហូបផងដេញខ្ចាត់ខ្ចាយទាំងកូនទាំងចៅបីទៅទាំងនឹងរត់ទៅស្រុកគេទៅសុំទៀនដើម្បីរស់តាមទៅចាប់ដល់ស្រុកគេទៀតចុះអេកូសាហាវខ្លាំងម្ល៉េះនេះហើយជន់ខបបន់ជន់ដែល จังบ้านอำนาจจังทัวร์สไลด์ต่อปุ้ยต่อปงโดยเฉพาะบองโอนต่างออกเสียงยื่นไปจานาเมนเทนยื่นเต้าเด็กกึศต่างออกเสียงจังบางยามถ้าจีบิเซ่กรมนาเลยเต้ากึศยิงกีต่างหน้าปัจจัยจีจุนครูนายยังไงแต่เราเมื่อเนี่ยดักนอนหรือบอกยื่นถ้าเอ้ยเกนังทัวร์ไว้ต่อตะมุกเทียนกรมบาดบาดกรมจ้าจ้า យើងនឹងរលីទាំងអស់គ្នាយើងបាត់ពូជពងយើងបីបួនលានហើយរត់ចោលស្រុកភៀសខ្លួនដោយសារតែចង់រស់បាត់ដីបាត់ធ្លីបាត់ផ្ទះសម្បែងគេរុញគេដុតបឹងបួរជ្រៅជ្រៅបែរជារាក់បែរជាគូអស់រត់ទឹកធ្វើស្រែគ្មានទេសប្ងៃនេះចឹងបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋអស់ខ្ញុំសូមអំពាវនាវយើងត្រូវតែជួយខ្លួនយើងឲ្យមែនទែនបើមិនដូច្នោះទេយើងនឹងគ្រោះថ្នាក់ធ្ងន់ណាស់ ជាតិរបស់យើងនឹងคลายទៅជារបស់ប៉ុនគេថ្ងៃណាមួយជាមិនខានអញ្ចឹងខ្ញុំជូនឲ្យคลายៗប៉ុណ្ណេះសិនយើងនឹងបន្តជជែកគ្នាតទៅទៀតសូមអរគុណចាសសូមអរគុណចំពោះលោកគុំខាត់ផងដែរចាសខ្ញុំទាំងខ្ញុំទាំងជនរួមជាតិស្ដាប់លោកបកស្រាយគឺទទួលបានរំមួយគឺត្រូវគួរខ្លាំងមែនទែនគឺជាការសោកស្ដាយហើយនឹងជួយចាប់ជាទីបំផុតដែលលោកជា គាត់បត់ខ្មែរមួយរូបនឹងគេដែរហើយលោកមិននៅក្រៅប្រទេសចា៎ដោយការរៀបរាប់របស់ខ្ញុំកន្លងមកដែលខ្ញុំនិយាយពីមុននេះបន្តិចគឺថាកម្ពុជាក្នុងសតវត្សទី21នេះគឺកម្ពុជាមានជនភៀសខ្លួនដល់ទៅ20ដំណាក់កាលដំណាក់កាលទី1គឺចំនួនលោកអង្គខាត់នៅតែម្ដងគឺគេដឹកនាំកម្ពុជាសម្លាប់រង្គាលទាំងជនស្លូតត្រង់ចា៎ទាំងនោះគឺបានខ្លាយទៅជាជនភៀសខ្លួនគឺភៀសខ្លួនដើម្បីរស់ចា៎ នៅក្នុងពេលនេះដែរខណៈពេលថ្មីថ្មីនេះហើយនៅក្នុងនោះដែរមានខ្ញុំគឺជាមនុស្សដែលនៅក្នុងទីចំនួនដូចគ្នាចាចំនួនទី1គឺលោកអង្គខាត់បានភៀសខ្លួនមកដល់កម្ពុជាប្រទេសរូបខ្ញុំក៏រៀបចំនឹងភៀសខ្លួនដែរក៏ចំនួនចង់រស់ក៏ប៉ុន្តែវាជាអកុសលខ្ញុំមិនបានចាក់ចេញមកទេហើយខ្ញុំក៏នៅជំរំរហូតដល់ខ្ញុំមានទភូមិវត្តចូលទៅកម្ពុជាវិញនៅពេលដែលខ្ញុំធំនឹងក្តីចាទិដ្ឋភាពនៅក្នុងផ្នែកស្រស់ស្រស់ ដែលគេសម្រាប់រង្គាលធ្វើបាបប្រជាពលរដ្ឋក៏ដូចជាអ្នកដឹកនាំថ្មីមកដឹកនាំហើយនៅតែមិនបញ្ឈប់ការធ្វើទុកបុកម្នេញដល់ការរស់នៅរបស់ប្រជាពលរដ្ឋធ្វើឲ្យប្រជាពលរដ្ឋរស់នៅខ្វះមុខខ្វះក្រោយសូម្បីតែអន្តរជាតិចាគេផ្ដល់នៅ EBA និង GSP ដើម្បីឲ្យកម្ពុជាមានមុខតំណែងនិងតួនាទីក៏ដូចជាសេដ្ឋកិច្ចត្រឹមត្រូវរស់ឲ្យមានគេហៅថា ស្មើមុខស្មើមាត់នឹងប្រទេសជាតិខាងដែរក៏ប៉ុន្តែដោយសារតែអំណាចបានធ្វើឲ្យអ្នកដឹកនាំចាស់ប្រឡែងបាត់ GSP និង EVA នេះបាត់ទៅដឹកនាំឲ្យប្រជាពលរដ្ឋនិតរត់តែខ្លាយជាប្រជាពលរដ្ឋដែលកំសត់ផ្អាប់ដើរថយក្រោយវិញស្ទើរតែចូលទៅដល់ក្នុងអំឡុងឆ្នាំ1975ម្ដងទៀត
và tôi chỉ bên này miền khơi một mặt mấy hay miền prakai thôi protect hơn tha miền lan miền phơi thanh non miền vây cả đó nước cứ chỉ cả cho mà bị điều tốn rồi bắt chun chìm biển tại bên nóc đam bay đầu po sầm bol đam bay bấm phone nơi phần này anh ta chia tha campuchia còn phong tài sầm bol sầm bay và tan thiệt bất bằng ôn chun đồng chiết khai tiếng khơi tha cùng tha lại cho prachia porat miền quạt khát một quạt khát cào có bàn tay cả đất nóng này bàn vừa ấy ប្រជាពលរដ្ឋក៏ដូចជាជនជាតិខ្មែរត្រូវបានចំណាក់សុខសាជាថ្មីម្ដងទៀតបានផ្លាស់ជាលើកទី២ក្នុងសតវត្សទី២១ដល់ដែរចាដើម្បីជម្រាបជូនដំណឹងនេះជូនដល់ប្រជាពលរដ្ឋថាតើគួរធ្វើយ៉ាងណាហើយអ្វីខ្លះទៅដែលនៅក្នុងសង្គមនេះគេកំពុងតែអនុវត្តក៏ព្រោះតែយើងមានគណៈបកប្រឆាំងនៅក្រៅប្រទេសមួយគឺលោកប្រធានស្ដីទីសំរងស៊ីខ្ញុំចង់សូមជម្រាបសួរទៅលោកដៅហួនថាតើការដែលគេខ្មែរនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានិយាយសរុបទៅគឺខ្ញុំចង់សម្ដៅទៅខ្មែរដែលជាខ្មែរ CPP ដែលកាន់អំណាចហើយតែងតែពុករលួយសពថ្ងៃនេះពួកគាត់ក៏ជាខ្មែរដែរតាប្រទេសនេះក៏មិនមែនជាប្រទេសយើងតែម្នាក់ឯងដែរក៏ជាប្រទេសរបស់គាត់ដែរតែគាត់គិតថានៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបើទោះជាមេដឹកនាំរបស់គាត់គឺជាអាយ៉ងរបស់យួនហើយក្តីក៏គាត់នៅអាចពុករលួយបានមកពីគាត់គិតថាគាត់អាងលោកសំរងស៊ីឬយ៉ាងម៉េចក៏ព្រោះគិតថាបើគ្មានលោកសំរងស៊ីទេប្រទេសនេះនឹងក្លាយទៅជារបស់យួនដូច្នេះ បាទដោយសារតែមានលោកសំរងស៊ីនេះហើយប្រទេសនេះមិនអាចខ្លាយទៅជារបស់យួនបានទេព្រោះលោកសំរងស៊ីបានដៃដុតជើងលើកដំកើងប្រភេទ៣ដុល្លារដើម្បីការពារប្រទេសជាតិណាស់ខ្ញុំជាឱកាសរបស់ពួកគាត់ត្រូវពុករលួយដើម្បីរកចំណូលតខ្លួនជាអាត្មានិយមឬយ៉ាងម៉េចលោកតាលោកមានទស្សនៈអីជុំវិញដូចខ្ញុំឬក៏ផ្ទៃគ្នាពីខ្ញុំដែរទេចាសសូមជម្រាបអរគុណអសីលេងសតារីតេតតងនឹងសំណួរនឹងហ្នឹងហើយល្អ ក៏ណាស់ហើយលេងសតារីតេតតងនឹងសំណួរហ្នឹងខ្ញុំចង់បន្ថែមបន្តិចតេតតងនឹងរលកភាសខ្លួននេះបជាប្រកខ្មែរលោកអង្គខាត់ក៏បានលើកចានេះខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍ការលើកឡើងរបស់គាត់គឺថាដូចជាសម័យខ្ញុំសម័យលោកអង្គខាត់សម័យសតារីអីដែលជាអ្នកភាសខ្លួនចំណុចទី1គឺសតវត្សទី20ក្រោយពីការដួលរំលំនៃរបស់ខ្មែរក្រហមរលកចំភាសខ្លួនក៏កាន់តែអាចារ្យឡើងអានេះអាចារ្យចំណុចទី1ចំណុចទី2ទៀតយើងឃើញថាក្រោយពីការដួលរំលំរបស់ខ្មែរក
bàn chép cứ thắc nông lớn cái men vua men cô nhiều bài mũi chi chậm rồi nát tẹt tôi đừng bay nhà này cứ thắc cái tì mũi cái bàn đua rồi bóc phải của họ bàn hết cái bằng cách cọp làm sản lấp tì tì nông ní và tì máy vua và chân đại diện sản so su bị chết hơi tì pí rồi lộ tì luôn ní bị chết rồi máy đại tranh tao su ta bàn đói quân của tôi máy thay nữa cứ thắc cái vua máy đừng máy sản lấp máy vua máy đừng máy quay quay khmai khang khnong yun ko salap a khang krao a yun we bangkhom oy khmai ning khmai salap khmai khnai tiet hru ta chap daich puoch doek je robos khmai khom yang a ni khiem chong banchea a krai ning chiet ni chea kamnit khmau ko khuak robos yun je oy chom ban baich patet chit khang e a yun je satrou su puoch je chao su puoch nei patet pra khmai da che chao phlon tuk phlon dai nei patet a khmai che chao phlon sambat a patet kaphon robos patet khmai chran na chán na, ai vua nâng vật phong vô chán na, rồi bao nó không quen lắm, bà ông cao sập cái lô, ai vua giật thịt, mẹ hai bên mò được các không quen, ai vua trôn, rồi đó chân chân muốn vua đất vật tích, về tăng giúp tăng khai đất là không khéo lắm, đấy, giờ chăm bao cái chăm, làm mấy ông bị chết chân không ai giúp nhẹ được thì bao thế, còn ở con vua bên mặt cái đó, à cặp vua nó ở miền con ai say thì mới về thế, à cho phong phong đi khai thế, mà cua thì ở con khai nó mình tươi nên đôi chân này tôi đừng bay nhà nâng khi trong bệnh bệnh chết ha dương sợ bay chặt na bơ đai sạch thi sạch nhau mà khi bay từ la cho năm cao muối sẵn không tha khăm ai nâng lên phía luôn tiếp đời xa bị phục lộc bàn xoay ngô sẽ lập hiếp chun đó phải thấy cam và chia hơi mơ tâu bật lên một hộp lộc mà rôi cao sau phi và tay xua ta miên và tay na muối đài miên các bác sạch thi sạch nhau mà khi bay từ la đôi phải thấy khăm ai đây là thấy đây chỉ cho bác muối ca phép à pui sạch khăm ai đây chỉ cho bác muối ca phép và thấy khăm ai ớt miên tay cao phi khăm ai con đã hát đấy bạn mai dương miền nước đời xa chân các bạn ca các bóc chết từ cô hôn sáng à giòn vô nước hơi về ruột cốt mặt chiếu bái cầm riêng cầm hẹn và chia bạc mai thơ mấy đầm mấy bầm pin bầm nó mà hai trẻ ta lên tập ba đây là bao nhiêu là ba sầm lạnh đôi chân này đăng tham bà sân chia về là thơ tam cổ rốt tam sạch thi sạch nhau mà phải bay tờ lá rồi bọc về đường đua rồi lúng vua đừng bắt lấy sạch lơ và thích Campuchia đôi chân này về ruột cốt mặt chiếu bái thơ mấy đầm bay ấy đầm bay ơi là thi và chia thơ vào tay rồi lấy sạch thi mà nu ọt miến và chia bó rớt nè hèn và chán quay vô hôn sáng thơ bạp khám ái cầm riêng khám ái ọt khám ái phía luôn tranh tao sức bọn tóc
căn tự chấn căn tự lo tì mùi tì pi tiết bỏ ở thôi sẽ để cái không có thể khai dưỡng ấp miền tì xa ca nghe ta ấp miền tì xa ca nghe khai dưỡng miền tập bạc lâu châu và tê chết kháng đầm mấy ruộng nuôi chẳng nốt món cướp quán chẳng chấm mai âu và bôn cố nó không sợ này dân không cho ba thằng ốc nè mình bắt ngon này nó vô bài khmau quả khoa là bao vua mình cứ bỏ chấp bắt nó là câu chừng bọn à, hôm sai là con tay của thơ tam bệnh chia ca pi hà nội mồi mồi hôm sai là không qua đi mình chấp bạch chung mà sắc sáo lưng ấy khu khá bao nó xa rồi mấy mà đọc nạn nó kì khiêm hên à à à quay là hôm sai thơ cứ thơ tam bệnh chia là bao vua đầm bay bằng phai mái vua cái chồng vua khmai chô khăn ông bạ sầm con cô mà đi ẩn đồ chân dân cho đăng chấp hà cái này nâng đôi chân này bởi bà sân cái dân mới là khai à cầm lên cầm hay đâu bao thằng cô con sai đấy xua tao pê na mới dương làm đắc luôn tranh pin nếu mà na để cung sà mốt là bao dùng đừng chân không à pê bà cho bạn đi à lâu bà tới khai mai chia cầm pô tao rồi nó có mà na để cung làm bao dùng đừng chân bà cho bạn đôi chân này kể châu thua mạch đầm bấy ở bà chia bà khai xua không cả cúp cổ rung là bà kê hay xua tao để na cầm cung dùn hay bà dùn chẳng cung cung tao xây đáy khai mai nãy dân khơi đối với mấy cái máy khom vậy, cái máy sập dân bay lên nãy sao thay dương sập lắm ấy, mình bền tê, cứ cái máy có mình thấy, ha đấy, dương việc xây đầy cái máy sập lắm cái máy à lúc ba chả bón nước đôi khnề, con của vợ thì sao bạn vui mong cho anh xa chả thay mà làm tiếng bằng phun, ba và dân chả bằng phun, xong rồi tiêu, ba và dân chả bằng phun, nó để khai nó tập hí, dân ở miệt ngày rùa sạch đây sốc, chun cua xa chu mà tay chết dân bán đi pro ấy kê rô bán buộc cô đây bằng plan chết bán hời đấy à lớn tìm mùi vì pi chứ là lúc tốt bây giờ hôn sai ngày sai ngóp á con nấu hôn mà nát đẹp hay cầm plate ha hôn mà nát chè con dúa mà mình còn hôn sai bằng dịp tôi mô thá hôn mà nát chè con phát đây mừng rồi bó bó là đi hôn sai dân mình dịp cái chạy miễn video hôn sai cho bà lọc đôi chân bảo ở đây tôi bây giờ hôn san đua cái đây sập cái đây vuông lên khoa lên cả lâu cái ban san chết cái thơ chết là do cho mình thấy hai và thêm ta sập hết coi vuông kia kê thiệt đấy a à, khang và xuống ca nghe coi vuông kia về thế là hay xuống coi vuông thiệt xuống ta không ai dân sừng cơm ấy bập không ai dân mình hẹn cao tê đâu tại sừng ngâm tục ao viêm hay cầm đem lấy cầm đem cất hay nào khen khi ngắt xua ta để na chú ấy buộc nhưng nó hàng sớm các bạn tại con cá to su mà tê tam bà con cái tham facebook tam bà con đi thành nét tê nét đẹp to to su to cứ nét đâu không sớm tê hai bạn nét đâu không sớm mình hên ra băng to su tê cứ tham dân cầm chẳng không tham hôn sai bán bệnh thu bệnh thoái men ta kê bệnh tăng tham tiết với ai hôn sai chém đó đầm nã ca đừng hết cầm chẳng không ta hôn sai bệnh thu bệnh thoái đầy nó dân khinh sao mới phải phải lên đây ông ca sẽ thi mà luôn à thấu cái còn là thằng ông ca đấy đấy cả ti bạn ti tiền pa po cho mua à cpp hun sen ôi mê thờ vi sắc ca pro chấp để bay đồ phải đằng cái tha pa po đó cứ tại vô mục mà đó bạn cái cho bà hãy sẽ lắc mai mà là cô nên ta hãy mình cái ca chư chấp là bác mai đây rồi đó là khoa hôn sản trong tốt khẳng tên giờ bà hãy sẽ bác mai mà là cô nên ta hãy mình đánh thạc mai chư chấp đây ạ hả hãy à cái bạn hãy à cái bạn vô bằng cách hãy thật ca cái chết vô nên ta cái lấy nào mới pa po hãy hả bà hãy tu khâu vốn tu khách vốn đây nên tại khmai mình toàn là thật anh tê khmai thôi là bây cao bê chết hay nè ông ca sừng cấm sừng quân cây ti tiên ca nè ai bẩm biên sắt rồi bỏ bục cô cây như vậy tàn chấp bập hay nè anh ăn ngầm nai sẽ dò ngầm nai lên lên dò này lên nè nè ai nè mấy ngầm nai ăn ngầm nai lên đã bệnh sẽ đừng có đánh khi mình đã khơi được bóp nào mùi thâu tiếp đôi đã bóp được cô hôn sáng đất nào và đây không ai sắp khầy đi ôi tàn là nai dê ta thích lên ăn tàn là cá chứ à dò bảo vệ tàn là cá chứ cần hạ ảo vút được bảo vệ sầm lấp và chê bỏ đó đôi chân đấy à quay cái tàu quay mình bên chất dụ dưa tàu la cá thơ chia à quất đầm bay sàn lắp nếp và khăn nâng là bóp đất non được bóp tàu cô vé nâng rồi bóp nơi cả lá bắp phải chia cho được bảo vệ đôi chân nát nhóm chậm bốc nhóm ba bà xanh chặt mai dương mà nên ngơ chua mình vô cho bắp một phí bay tàu la to su mà tí tam à quay là dương thơ ta bán cứ tham mình men tê rồi luôn phía luôn nó tê bằng to thôi thế là còn cứ tha kê thôi mấy
ไปเจียจนจะนะสกันแต่จรนเพียคนแต่จรกันแต่ล้อดำใบสู้ขนมกาคุกกลมนะสู้ขนมกาบังโฮจนบอกเตะโจมบอกเตะขมายกันแต่จรให้สอบไงนี้ยืนดังยืนโจสกขมายประมาณอัดดังเกลี้ยสติได้เนี่ยเกลี้ยลูตาบอกว่าสั้นจะยืนจากดังท้ายจากดุนยืนประมาณลูตาโดอ่ะไม่ได้รำใจหายขยำขยำหนึ่งยืดขยำหนึ่งยืดยุบเนี่ยขยำกาปุ๊บปุ๊บยืดขยำมันคลายเตะอ่ะเรื่องยืนหนึ่งจันโจมองขึ้นมาเตะขมายขยำคลายแต่ไม่ดังน้องเขาบอกเจียเตะโอเคจุล ใต้บ่ายเยิ้งพระโดบ้านเอ๋ยไม่ขบเจ็ดเลยอายุหนึ่งจันเวียนหนึ่งจันโตไอ้ที่มันมาเยิ้งแดงจริงเธอไม่พลาดเมย์หนึ่งบานเธอไม่พลาดอ่ะแต่โกหกขบเจ็ดเนี่ยบานคือทำไมยังมาสับบ้านอ่ะแต่โกหกขบเจ็ดนั่งเอาแต่ดักนั่งมาเตะเตะทำไมยังไม่ใครบานสับเลยเพราะอันนี้เจี๊ยดน็อตเทียมทอเทียบได้เอาไม้เป็นเหมือนกระเจี๊ยมเอาเธอสันรับสันรับไปเจี๊ยบเราทำไมสันรับกระทำผมพลาดมาเตะเจี๊ยดทำไมยังไง โดยฉะนั้นเราลบจนเพียครุ้นขมายเยิ้งเราแต่บรรทัดเบอร์เยิ้งเหมือนเห็นเราลังต่อสู้ประชังหนึ่งพระดูระบบรายการหุ่นเซนขนมไทยอันนั้นก็ขมุนได้บัตรเลยแค่เสียมจมโจรมือจะบอกว่านั้นสมัครคนเนี่ยใส่ตาดิจ้ะสมอคุณลบดาวหุ่นจ้ะตามการเล็กๆระบบโลกดาวหุ่นเป็นคนจมวยหนึ่งการได้จวนโจรสลบกระโดดเชียร์คนสายตายตายสำลับดาวปฏิบัติธรรมไม้ เพื่อฉันคือมาบังกราบสบายสบายอย่างให้ในเป็นอัศรัยไว้เหมือนใจอัศรัยจำเริญจงกล้าคือลุยสำลับก็โดยเชียร์โดยเชียร์ประซองบนบนเทินโลกบนดึกแกมไหลโลกเฉลี่ยโลกเชียร์เชียร์โลกใส่ไปสัตว์ปีกาก็โดยเชียร์เนี่ยรองครัวดัดเตี้ยเนื้อขนมชั้นนำหมวยปอนประบุนรอยการสับปรับจากการสับปรับแล้วจังได้เด็กนี้คือเมียนการสำลับอย่างรองเกลียวก็โดยวด แต่มองให้สำหรับคนโยกระนาปะคนสันไปอย่างสระสระให้เนี่ยสนาหาเจียจิตรันแต่บางสำหรับปีในตีนุ่งการปีจำนวนนู้นโดยซาตามีนกาเบาประมวยกรีดได้บรรทบปียุงอันกระโดดเจียอันตะโจลมาขนมปฏิกรรมกุเชียบรรทบปีกาบุญมรุยหายคือเก็บเบาประมันล็อกปีเชียบประวัติกระโดดเชียบเนี่ยสนาหาเจียได้เลยตามเจียตามขมาไทยนู้นถ้าชกบ้านให้นางยิงโจรวงคณีดำใบสระสระเจียนตีบมพอดเก็บใจแบบให้ใบตุลาสำหรับปลาปลาดำใบล่วงลมเนี่ยสนาหาเจียต่างอ่อนหน่อยได้บทเจ้าให้นตีบมพอดอาบทแต่ว
máy hai cử chia cả nạn bạc đại lập thị chia thập tay phong đái đại bị phục lộ tổ sport tập ban hôn sai an âm nạt ni ai nhiều mọc cầm riêng cầm hai cử mọc lục bẩm bát cả đôi chia ham pram ở miền ca châu luôn và đôi chia chấp và thiên cả nạn bạc sang cử chia trả lộ cầm sức há tăng cả đại dục mọc lập pi ở triệt nâng phong đái cử chia khóc mong rập ban cử ban này tha cử âm nạt đại ca đại lớn đại luôn đại miền cầm lớn đại cầm che sát cả an âm nạt tiếng anh ni hai đại thập tốc bộ mình nên thu ở chia bờ rót mai râu cả ca sầm rập prà là thị bờ chia thập tay cả đôi chia âm nát bờ rót đại miền chợ bắp trái nơi khăn nóng rót thầm nói đại miền chợ tháp bờ rót hôm mai tiếng anh miền sệt đại miền chanh bờ tây cực cực khuya tai sệt nốt đại ban kê bấm bật mình ao này dây mình trầm tai bờ nó cứ cầm riem cầm hai rồi hốt đại bờ tây campuchia miền rồi lộc chia nè rồi lộc chôn tiệt luôn vì một tháng ngày từ một tháng ngày chia hai chia ra tiệt rồi hốt bờ đó sau tháng ngày ní cứ chia ra chùm nón hai cả đôi chia ra เนี่ยได้ได้ได้บ้านเพียครวนมาตามระยะในสังเครมจัตุสานนโยบายจ้ะมันเป็นการปนเปื้อนสมัยใต้ประเทศปรตุนเกสอยก็คลายตะเชียจนได้จำนวนสลบมากลายประเทศฟองได้แต่อันนี้ตาโลกโลกคัดโยธาเวียคือเชียหลับไว้ก็ได้เตรียมเพื่อไอ้ประเทศกัมพูชีคลายตะเชียกัมพูชีกรองตีปีได้หรือเต้ได้มาเมื่อตามรูปเพียรคือบันดังจ้ะบันดังตั้งปีปอร์สโลตรองไอ้คลายตะเชียจนได้ควักคาคลายคลายเคลียนแต่เราดำไปกระเพื่อคือใจมาจำนวนสลบจ้ะตึกใดในตำแหน่งเกอโยนบันบังโฮโยนไอ้โจมักนอปเต
thay hai cơ mình bàn sọc tiết kê tam thua tục bộ mình ta nít cứ chia ập hai nạc ca chia Hồ Chí Minh chia nè riêng cho máu hai cầm phong tay ăn vọt bần to đang bay lệp chục tự bạc thay một tiết ở đôi khi nê chứ mùi nàng cầm bà chìa kèo đài rồi tê chá xông chơi ọ con chá mùi
bánh hà tặng ổn đi khuôn ai phòng khuôn ai nhưng mà khuôn dưỡng thế nè khuôn ai nhưng cứ khuôn xài nè ai nằm bạc bộ nè bị bố mà nơi này mình mấy chiếc mà rút thơm mà đá thế mà rút chiếc mà lạc này ai mình hiên chanh mình hiên hiên tại chỗ này mình hiên chạy mình hiên vô ở quay lại trăm trâu một bà bà nó không bà tế dương là mấy đất nó cứ tha mình hiên thôi thế có ná bờ ẩm nay những trong gì ẩm nay những việc bình đai hơi vừa vây gọc ba này dê tốt đôi cứ tha xoay vào vót tầm đó cứ tha một thấp trong gì và hai phần nó ngại một thấp con sáng xong ngay gì phải một thấp ở lâu nâng rất là khăn là thả ta bởi tế dương nâng hai thai tôi dễ cam bị chia cả ông đi nông sở mấy bộ vót ở xa này nông dấu kẹ sở mấy sát đồ vót tìm ở phây mùi ni về bị bạn nâng khai ở tàu chia xuất sát với cam bị chia cả ông nè vì bố dương miên bụng bật tù đen khai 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 chẳng á ra khai chẳng bỏ hơi ổn thật chết kì mười tạm nâng này chẳng sao phòng mán cứ sao phần năng còn thế dương trâu trâu bí bà nhà hà đôi dìa bà nhà hà sẽ được cái trâu kì cắt ốc đạp thằng ọ nẹ chết kháng nên cắt ốc đạp thằng ọ cứ như chóm chen dù nâng tâm đó đôi dương khơi sập thay hay sập thay sẽ được cách bỏ dương rùa đòi xa nẹ chết khang này dương thưa phúc phật bàn phải chưa sâu co group bẹp giang tầm năm năm đông tầm bảo man cứ nẹ chết khang nâng nẹ oi tầm lại oi bảo man cứ oi bảo này chân du ở thay du anh em giang lần chân dương mưa khơi tha dương khmien là vây mũi này hà thà thưa luôn ấy gì mà cha cá xâm nhập vậy để dương phục phục bản hơi đâm bay thua mấy ở miền ca rít chậm rãn chậm nhanh lúc đó cứ ở miền thì bị pru kê vay tầm lại ở dương chẳng xét được cái tổng ở nông nông thì cảm chí cứ nợ cáo cứ dùn chân thay nâng nợ riệp chọn ở dương lộ đồ chẳng bàn vào mát bàn chẳng bàn là bong phôn dương thua tầm lâu bàn đam xoái bàn phục phó sông có bàn chuyên cả chạy chào nhưng mà khởi nhanh xâm tục nhưng mà khởi như bọn phụ nhân chạy chào hào sâu ấy chân cưng nhau thảo cho nam lấy bàn cu xong cách đòi xa ca ràng rư việc khóa tức vừa xa hệ cụ bè giang dân đâu bàn cu xong mình tách có bàn tay bọn phụ nhân nếu ta khác cứ là đòi xa nè chết khả năng quay tầm lấy ở dương sạch tế nâng kế ôi tầm lấy chân ca ruột ca riêng của bọc mẹ dạp nè dạp mình tên hai nên một to vì riêng bà nhà ta dương nên ai khai luôn chứ chết cầm chìa cầu ôi sốt nó cứ mình ai sốt mà này dương cầu này bà nhà sẽ được cây nên cứ thương thương ngô khẳng bọt nhàng bách bàn thả mình ai đôi cầm chìa cầu mà sốt thả cao vì chân em một quần bố rơi sai màn buồn xem sai là muốn bạn sai muốn bị ra xem bạn nâng này bà răng kì nạ cổ cổ dưỡng rộp rồi chẳng làm lói bà răng nâng hiên thưa vậy tổng ọ ở xâm rạp á dì nâng dê chòm cho khẳng khẳng dùn khẳng khmai khẳng liêu nâng khẳng lưu chân chẳng hôn á bạn là nâng dân bà răng hiên cắt hiên đó đô ao hình chẳng anh và ta sọc ngày này bà đang ăn miên màu cắt còn để sọc ngày này miên tay hôn xài này hai bỏng vơ đại dương sọc ngày nó ao gì nhé ao vừa với ao kia nó có cái miên người ta miên đài cầm nọ đài hình chẳng đó nó sọc vào màn từ sọc ngày sọc vào màn đại ao kia đời xa đại nó hơi sọc ngày để ăn hiền bạn hiền thừa sẽ đại miền tén này miền sẽ đại trở lại thực đây bọc luôn mình miền trở lại chia bộ đoạn bọc luôn thế cứ là thôi dạng mấy ao trở ruột đài chẳng sẽ đại sập ngày đang trộp sập ngày nhưng mình phải tu bỏ ăn đây phần bỏ ăn luôn chẳng ai lúc ăn vừa ấy đây lúc còn té đời chỉ mới tiếp xu rồi bè bỏ ôn chân tàu
cua xóm na chẳng dương mình ai khai tốc đôi cam chia không tăng sòng tệ chẳng được nâng phần nâng bóng bóng dương của giải vô đá còn phần tay phải nhà sức rầy phép để bóng bóng dương miễn cứ ắt ắt miễn thì bỏ sân chỉ crom nâng bắt phụ nâng nâu bắt chia chuyên nâng nâu của giải dương không nên rồi làm bay miễn sức rầy phép cà phê thấp tay bỏ phần khổ nâng của thầy dương ắt miễn thì chẳng đôi đào hôn mà lượng chẳng tha miền để bỏ ôn khuôn anh thế đọt sai bà nhà chiếc khuôn anh ai dùng bùa dương để nấu cao cứ tha miền để bù ha khá đầm bay để chạy cái nia đầm bay đọt sai đọt đô thôi mấy ở bỏ ôn miền cầm năng chất đừng to su bị bột thôi mấy bỏ ôn nấu nóng sọc đài ấy bộ dương tao ghi rung mau ghi rung dầm lạc thế phần đáy bị ọt sạp nấu xoá đây cái nhóm nữa nó sao đây có chương có đại ấy miền đây miền này chắc ngành sắp ấy đi cái này làm chất sắp phẩm bay chất sắp phẩm buôn nó không bây mà làm tiết nhầm rồi này cái rung mà nó tốt đèn thái đấy mà làm tiết bắt con bay ở sắp luôn anh sắp con ở chẳng bây giờ rương mũi đó nói ở thom nó là như trâu trọt bạc trong những đòi xa xuống kìm xâm lập bụng xa cái này anh chẳng đòi xa nẹ chết kháng cứ vua nâng mà đoàn chẳng bàn tức đầy dương vô chẳng sông có phần tay ở lâu nâng bánh bàn chẳng sông thế có bàn xe là cạnh bàn ở quay quay lưu đầy không đầy phục hoa là quay quay nâng cứ thả bàn có mùi đừng có phần mà này bàn này nhộm đừng đã có mùi nâng có phần vật tế hạ bà rây này sẵn cái bùa chẳng như ổ thôn thôn nà chìm nón này chỉ non bột bột chứng viên lọp từ xa bột bột đây chỉ cà phê tức đây cà phê prefrosa ăn miền nào mà cà chơi mà đào miền tại chỉ phù lượng này hồn sen cứ tích tầm ọ tích tầm ọ chân đã nấu các bài hồn sen ọt đắng này mặt mưa khơi như ai nhưng chẳng gì mày mày đi mình thấy bài rừng tích tầm rừng bong bong dương nấu cầu thế này rập mở rập bòn cua xa tại tao chậm li hai mình bàn ấy nữa nè kết mới đây cái bị bay hạt ta buôn pram hạt ta đậu bàn mà phay mét đọc mét mà chênh chênh bờ mình chênh ăn miếng sầm nón anh thích tôi thì nên sầm đây rồi người dỗ rồi mà trái rồi bỏ dương chân chân bằng phong sầm thằng ấy khơi để dùng khơi để trái mình đăng tờ rô nè na bờ nè đăng một đây nhở nè tờ rô nè na mà chui miền đây là hơi dung dung to là sao có ắt bằng cả để bị buộc cái chân ở dưới sao chân miền ở bằng phôn cào lăng từng ở khnề đối cả huân lượng chân cào lăng bằng phôn từng ở khnề to suy cho mùi cầm này từ bàn miền xích rầy phết dương từng cà phê từ đây là dương bàn cùng khi nhom ăn miền ấy khai thế xong ở cùng dương bị cha na từng ở khnề ở luôn bị cha na từng ở khnề thả ta dương ruột rồi slap lâu lâu chỉ mùi cái nắp bị chia chưa này thà dương nâng slap bẹt cầm đào slap bẹt cầm đào thà dương nâng vì nia dương nâng bắt băng bồ nạp tiếp tục đẩy tiếp cho mình khác bờ lâu tái cầm đi đằng non thì đã đọt đà sông ốc quân ấy mình miễn ấy với nhẹ tràn thì sông ốc quân sông ốc quân lục em khát phong bao chà sông rạp lục đào hôn bằng nhâm sông bọ mắc nông trường lọt đất nông bất thiện quả bản tách hai cọ đôi chia tiền vô cả cả lực lao năm pi lô ông khát máu bản châu đáy pru vi mi bẹ con kia không chấm nói tai thang chuẩn phi luôn rồi bọc mày nên không sập tập tìm một cây muối đôi cả lực lao bọc nhóm và đôi chia lô tiền pi bàn lực lao tập bọc nhĩ cứ sập tới khơi thao không rồi cho nắm miên cả đắk nom để đắk nom đào từ bay buôn cùng nhau với những cái ao máy nước miên chuẩn phi luôn đào tập pi vẽ thông thông tam đó tìm mối cứ rồi đào rồi đam bay rồi chả rồi rồi kỹ sư đam bay rồi hai mươi tiết mình men còn tại đam bay rồi té cứ tìm tiết sạch sạch phết từ tiền rồi té cả đôi chiên mình mình hay chả thông tìm tiết trong ao cả sau rồi té đôi chân ấy mình trong ao lại nó không cần đặt tay yun chuyên tiền tiền phòng nơi khả năng bị đá nhâm sông lực lao âm pi lực ông khát để lực lao âm pi và chia của rồi nơi đồng bằng tua tại
ចារនតាអាយឆានៅក្នុងខេត្តសៀមរាបដែលត្រូវបានគេបណ្ដឹងចេញពីតំបន់អង្គរការលើកឡើងនេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ក៏ដូចជាអធិប្បាយបន្តិចមុននឹងជួនជាសំណួរទៅលោកតៅហ៊ុនផងដែរថាតំបន់អង្គរគឺជាតំបន់ជាតិមួយដែល ប្រទេសជាខាងជុំវិញពិភពលោកដើម្បីល្បាញនិងចង់ដឹងចង់ឮនីតិនោះហើយប្រជាពលរដ្ឋនៅទីនោះគឺជាម្ចាស់អង្គរក៏ដូចជាអ្នកដែលមានអាយុតចំនួនមករាប់រយចំនួនគឺប្រៀបបានថាបើសិនជាយើងអាចនិយាយបានថាចំនួនរបស់គាត់ពីដំបូងរបស់គឺជាអ្នកសាងអង្គរនៅផ្ទាល់គាត់ថាបានអាចបន្តរហូតដល់កូនចៅគាត់នៅក្នុងចំនួនថ្មីនេះផងដែរ ហើយតំបន់អង្គរនេះគឺជាតំបន់មួយដែលជាអេកូទេសចរដែលអាចនាំអ្នកទេសចរចូលទៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាក៏ដូចជានាំលុយហូរចូលទៅតាមរយៈការទៅទស្សនាអង្គរវត្តហើយក៏គេដឹងដែរថាពិភពលោកគេដឹងថាអង្គរវត្តគឺជាអង្គរដ៏ចំណាស់មួយដែលផ្សារភ្ជាប់ជាមួយនឹងមនុស្សបុរាណក៏ដូចជាទំនៀមទម្លាប់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាផងដែរត្រង់ចំណុចនេះដែរ យើងអាចនិយាយបានថាប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងតំបន់នេះគឺជាប្រជាពលរដ្ឋដើមក្នុងទឹកដីដែលប៉ះពាល់ទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីនិងអាចកំបាំងនៅក្នុងអង្គរក៏ដូចជាពួកគាត់មានគេហៅថាទំនៀមទម្លាប់បុរាណច្រើនដែលមិនទាន់ផ្លាស់ប្ដូរចោលអស់ដូច្នេះនៅពេលនេះដែរដូចគ្នាតំបន់អង្គរដែលអាចនឹងនាំ จะทำการโจลอย่างชรานตามระยะเอโกเตสจอก็โดยเชียร์อภิรักษ์เซ็งเซ็งได้ประชีพรอดในที่นู้นได้เชียร์มาจากตำบลก่อนไอสกอร์ตำเนียมตำรวจเซ็งเซ็งมีไปคลาสเตอร์ก็บัสนเชียร์มีเตสจอโจตเลนในตำบลนู้นบางโอนประชีพรอดยังได้เชียร์มาจากตึกใดนู้นก่อนนั่งบางหางอัมพีตำเนียมตำรวจขมายในที่นู้นก็โดยเชียร์กันไซน์หรือมวยก็ นมจุ่มในตุ่มเนียมตุ่มล้อกาสลิเป็ดกาหนึ่งใบก็โดยเชียร์โดยเชียร์นมแบบจอกก็เลยก็ไอ้ได้เชียร์ขมายแต่อ่ะได้บัญชีไอ้เคยเคยแต่อ่ะนี่เป็นเมียนจุ่มในที่มวยนมลอยโฮโจที่ปีบานบางฮานอย่างไว้ได้เชียร์บอกขมายได้มันเอาจุดเชียร์ตัดเตจขางลุยบ้านโดยเชียร์นมมันซ้อมก็ตระบานเกลือไอ้ก็นมไม่เซ็งเซ็งก็ตระบานเกลือโดยฉะนั้นนมมันจอกก็เนี่ยคลาสเกย์ไฮทานนมจันนมไอ้คือจีการเป็นนมขมายแต่อ่ะ บางส่วนเชียร์บางโอนบางคนในที่นู้นคือโดยเฉพาะปีชาวเน็ตให้จำแนงรัฐบาลเตี้ยพองถ้าตาแล้วขยมบอกมาที่สำนวนตลกดาวคุณเริงค่ะแต่อ้อนุ่นโดยการเรียกร้องบอกขยมตระบันเก่งบันดังประชีพรอดไอจ่าจังนี่สำหรับพวกยังใหญ่ตายจนเพียครูนจำนะมากรายกว่าเตะอ่ะแล้วในขนมประเทศตระบันเพียครูนได้โดยที่นี้คือจ่าจังปีตึกใดกำนาระบักครูนไอยางกำซอนให้กับโดยเชียร์ทั่วเอาบัดบังจำโนได้โดยขยมเลิกลางมันจัง จ้ะตระบัดบังจำนวนอย่างชราหรือหายก็โดยบัดบังลบบัดบอกว่าปะทอนนั่งไปในหรือก็โดยจิตตุเนียมสำหรับไอ้ชราเมนเตนไปตายปุ่กเกนอมเนียบันดังประชีพรอดถ้าตาวิจิเรื่องได้จำนั้นหรือขาดหรือก็เชียร์เซนาริโอนามวยได้เกทเวอร์หัดจิมเพียจังอ้อยขมายบัดบังสังสรองหรือจังบัจจาสนใจบ้านคนจ้าน่ะใส่ในสถานีแต่ตรงนั้นสำนวนนึงบัดจะกลับไปนะ ធម្មតាប្រទេសណាក៏ដោយបើបសិនជាគេចង់ដាក់អាណានិគមលើប្រទេសមួយចំណែនដំបូងគឺទី1បំបត្តិសិទ្ធិទី2បំបត្តិទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីវប្បធម៌ដោយពួកខ្ញុំខ្មែរក្រមអញ្ចឹងក្រោយពីអាណានិគមបារាំងបានបកគលដែនដីកម្ពុជាក្រមទៅឲ្យស្ដេចបាវឡាយួនគ្រប់គ្រងចំណែនដំបូងគឺបំបត្តិសិទ្ធិ ទីពីរវប្បធម៌ទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីដើម្បីស្រួលក្នុងការគ្រប់គ្រងរបស់គេបើបសិនជាយើងគេមិនបំបត្តិសិទ្ធិនិងបំបត្តិវប្បធម៌ប្រពៃណីយើងតែយើងនៅការពេលថែរក្សាបាននៅអត្តសញ្ញាណរបស់ជាតិសាសន៍របស់យើងដូច្នេះប្រទេសណាក៏ដោយការពីសម័យបារាំងមកធ្វើអាណានិគមខ្មែរក៏ដោយគឺគេបំបត្តិសិទ្ធិយើងទាំងស្រុងដូចគ្នាហើយដូច្នេះហើយតើទៅនឹងសម័យតំបន់អង្គរនឹងបើបសិនគេ จ้องยืนดับบอลองโก้นั่งเจียกรรมสิทธิ์บอกเก๋เก๋เต้าไต้บันดังเนี่ยมาจ้าสมองจริงเพราะไอ้เนี่ยดังได้เจียเนี่ยมาจ้าสลบให้ดับบอลองโก้นั่งเจียดับบอลปฏิกับพรไปพบโลกเจียดับบอลมวยเกิดท่าบางไฮนึกสถาปัตยกรรมหรือบอกขมายจากนั้นโบราณได้ไปพบโลกขึ้นมาหน้ามวยเธอบ้านเก้าปีเจียสักใหม่โดยฉะนั้นแบบ ยังเกตเอาตายรู้ปิดที่ซะดำใบจำเลียประเจี๊ยบรถขมายแต่รถเอาตามจุ่มวิ่งประสาทองค์กรขนมแค่เสียเรียบนั้นรู้ขนมกาเกตกบกสองแสนนะกดเฮ้ยบอกประสันจิตขมายยังเจงเคลียดเจงปีดมมดองกัวเฮ้ยบวกบัตรตังสองตีมุ้ยบัตรตังมุกหรือบอรอซีตีปีบัตรตัง
cáp sắp sai tầm niêm tầm lớp bà phê này đôi là sai lên sẽ thật đi bàn lưu lăng chân đúng mình chốc nên hãy miễn phụm khá lát chạy phụm vào bà thò thiệt sai nó rồi băm tầm niêm tầm lớp bộ rung bộ ran dưỡng ở bà thê kề mơ thiệt đấy chú bà chân nắc bà chân bà thò mình mên trăm tay sầm nông bà xa đồng cô thê và miễn tăng bà phê này tầm niêm tầm lớp rồi băm bộ ran khám ai tặng ơ nâng bộ đi phát đông nó không có vọt được ngay đôi chân là ní chỉ ca bắt băng môi dạng thông ná mình mên chỉ bắt băng môi tôi thì bắt băng thông nè đấy đôi chân là hôn sai nâng hơi để chia chôn môi bằng hai nó bằng thân nằm niêm tầm lọc là bọc mai bằng ôn cua rồi tròn trăm nó bằng con môi đừng đấy đánh bà chia chôn khám ai chết đi và sát ổng cố cho thác UNESCO trong đó đồng bằng bà tên cái phần bị phúc lúc chánh đời xa mên bà chia bà rớt đôi nó bằng cua mình mên thế ảnh đi chỉ cao bọc ra là bà hôn sai đôi con cao bị quê chôn rộng đốc ngay là bằng bơ mê xa thằng năm trăm gram với cả hộp và chia bao khmer nó cùng pin cho chừng lên tránh bao mình tránh à mình mới thấy có bay nên là loại hôn san một bọc bao khmer nó cô bao lòng tiền hết hết bao mình tránh tiền cô tới UNESCO kê nên đo và san cô tránh pi bên tay cả pháp được phục lục trong cha mà nên là hôn san cả họ lấy đứng lực tỷ pi khmer đang ở đây tôi trong cha mà tôi cô hôn san tôi anh ca pi loại khmer khó với cho kiệt cầm mấy bị bán khmer khó mới đây ca pi ngày tư đắp làm phơi mây xa đây làm đất cam chia tham chân phạm luôn đấy về kia phải chia chân không ai đằng ốc khai cái đóng cho tôi chân bất có họ thám đằng bấy chia ca tầm lại có bấy rồi bó à mà rịch đó bây giờ ông đi về chẳng đây phải chia chân không ai tránh mình nên là hãy bầu quá và tham bờ bình tranh tế và xa đồng cô nâng nâng UNESCO nâng đó tránh phía phải đích pháp về phục lục tại cả bất UNESCO kê ấp miên bằng cách ha ôi đánh chẳng về phải chia chân tránh phía bằng đồng cô tế bằng phồn đôi chân giải ca bốc ra rồi bốc à cả nạ bạc phải chia chân đa chìa cả nạ bạc bà lại vui sắc mai trở lực tp chân hai bằng phôn tập nhẹ luôn được ọc nè chấp tao chong chăn được ọc nè nó tổng vô bà lại vui sắc rồi bốc cả nạ bạc phải chia chân đây bằng cách đó à khmo yun Hồ Chí Minh chân năm một con bốn đôi hai sắp bùi đôi chân khẩn xong mà chạy lại nè nế đôi chân là rương bánh hàm tâm liệt phải chia chân chánh bi và sắc có những chìa ca mùi cửa thạc bắt bóng thông thay nè tăng qua bà tho bà pi ni tầm niêm tầm lọp hỡi bắt bông tăng cái đó là bò rô xì là bắt phải chia chân khmer nó chung với nó mà làm qua thiệt nế cứ tháp vì sầm lắp và chia chân khmer đôi là vô bài tà chết thầy thi bằng phát đời dương mà lại mơ cười và chia chân khmer tóp đó là mình của ba trận nô tăng pi thơ rồi bỏ hả lúc sao và đi thơ ni thơ nu lộ đo chôn bò tế tục chia bằng hai nâu qua bà tho là bà khmer dương mê này khá ở cái khơi ở cái đánh nấy có bàn tay đã tìm pháp biểu bằng hai nè ở tận nước ở trên cao vì nừng tận ở xuôi tới dân lâu sẵn không mà quay tiếp bờ mê đất nòm mình lưng đầm cao tầm điên tầm lót bọc pin đi qua bọc thò rồi bọc mai dân tao hai nâng xuôi tới dân sẵn không bay tiếp hai dân cua tay tốt ở mê các bác chết nâng mình to to tiếp rưu coi dạng mạch đôi chân nắc chậm xong lưng sẵn nuốt xuôi tao và chia bọc mai tu tăng ở phút lúc tới dân cua tay thôi dạng mạch chậm bố bụng còn bác chết mình nâng dân sẵn lắm dân sóc chất ở với chi chọn ở phía dân cái đó còn dân tiết rưu coi dạng mạch đôi chân xem xong cho ruông dạ bó bán thá ca thua rồi bó tập cô hôn giá chỉ ca mũi bằng plan chết mũi dạng thông thấy nó sầm rắp bảo quá thì sắc mai khăn ông sắp tạo quá tí mà phê mũi đi bạn xong một cha xong một phần đời xa tập bê lê dưỡng bàn đào tì bằng chọt thử hát nhằm xong bằng thaym bì lực lục đào hôn bằng tích ông bì sạch đạch bà đài rồi bỏ dùn này phong đá đài lê bà đồng trọc bạc nâng liên tiền tự đầy khám ái hai cả đồ chìa bao chân chìa bà rắn ai bà khua tự đầy khám ái ai tứ bà tê dùn chẳng đàm tí đại khinh trang rịp rọt chùn rùm chìa ở bàn chìa chắc bạc ông bì bà nhà hà đầm bông bằng ọ thà hạt ấy bàn chìa tự đầy rồi bà Campuchia cà rõm bàn tự đọt đại dùn hới dùn nơi tay trong thuộc ba rồi còn lúc bằng bát Campuchia cà rõm mình ai miên sức sử dạy phiếp màu của bố tài vậy cả lâu lúc xây nên cả nhà chạm bàn tế nơi bè đại sạch bạch ព្រះរាជាចៃយថាទី 2 របស់កម្ពុជាត្រូវបានរៀបការជាមួយនឹងព្រះអង្គស្ដេចកូនស្ដេចរបស់យួនគឺព្រះអង្គម៉ៃចា
Nó cứ chỉ cả riêng trong áp sách đại thừa đại còn tại trong ban tại đại khai dục lệ thừa chiệp xa chạy sạch xa chiếm hai pro tài pro tế mùi ní miền cứ chiệp pro tế đại kể hai trong này dây tha cứ chiệp pro tế đại luôn đại luôn làm bông một ốc cứ còn tại chỉ cháo lui tại đấy rồi ba chân tầng ốc pro tài bản nóc của kế cứ chiệp chân chiệp chân một ngày đại đại luôn đại bản nóc rồi hai kề mà lăn vô tại đấy đại nâng trung bình pro tế chân nóng mà thừa chiệp tại đấy rồi ba luôn anh nít cứ chỉ phụ đại cả máu sầm rập tại luôn nâng phan kênh bảo vệ tịch đại kê tập nó ở xa tại prote chất kháng là chưa chỉ tập prote là slow trăng đôi chỉ prote máy nâng prote tập chạm chỉ đam trăng đi hai bàn thơ ao đặt đà ba đáy riệp chấm áp sai một tray hoặc luôn ấy máu chia sanh sa bỏ sạch máy đại nón ao thơ ao bị gì sợ tray đam bay bao bánh chao cái đấy là bọc máy mà thưa sang kia mà thưa chia mà cái hàng thang mà thưa áo vest hoặc là áo vest và đôi chia bằng hạt to ấy xem xén tại trăm ta được giá tại trăm chín năm tê bằng phần chuyển rồng chia còn tại pì được giá pì trăm chín năm hai lúc đó trăm chín năm tiếp xong mặc chắc sát tây nó cứ trở nên là xong preswa mai tha xong trăm chín năm tiếp rồi hốt đó tại preswa mai nó u chiêm sập tại mà đó đào trang nhỏ bài con rồi vào sập chuôn nâng tài mà đòn trang lý hình xin sâu bệnh chết thả hai cái táo về bệnh quân ấy chìm môi nâng ca bảo pra và rắn hai về bệnh quân ấy chìm môi nâng ca thuốc tục bộc mình đau bệnh chìa bọt mai cám ni cử đòi xa thai khá luôn ai miên bảo vật chay tự đây kê tê mình mến chỉ ca bệnh sức khăn nông ca đài bà rắn bảo quân tự đây nâng ao tự dôn tiền sông nụ tê đòi ta đòi xa tay về bảo pra bà rắn hai nôm bệnh chìa bọt mai tự thuốc xa chung hai nôm bệnh chìa bọt luôn ấy mình nơi lơ tự đây thăm mai tiền sông hai tập sai sắp sai bà rằng thà nó cứ chết tật đây đây mình men khmai miền tây na miền khmai rồi nói chết tật đây đây tuần nè cua tại ban từ lơ từ bờ tây juan pro juan miền tật đây nè đào xa tại juan đi hai từ từ tua ban đồng vai sấy sạt đồ chiết đặt đặt bờ khmai đây cái hai thà đặt chơi giờ thà tivi để bảo ông ban khơi nắng cứ từ ban bảo ông về bảo ông từ cha mẹ ban cho bà thà juan về mình đây vì chân nét sẵn kriêm đào xa tại ảnh vô sở rây sát này anh ta mà đoàn xong phong phong người ta mình cảm phong phở giác cứ phút chuôn cứ vô sắp mà nút sở rây và thua chi ảnh vô đàm bây lệp tức đây bảo tế chất khang bảo sân bảo thang ngay nà lệp Campuchia cả đá bán hai nút đồng bằng kia bằng tọc cứ tức đây thay bảo ấy rồi thang ngay ní dùn cầm phong tái ông ai các bạn thay hai ta mà rồi chứ bảo hôn sáng đàm bây bảo lôi bì hôn sáng mọc tinh tực chất thay ảo chấp chôn phía khuôn khám ai nơi khăn ông tực đây thay càng nà ta chấp chôn phía khuôn khám ai nơi khăn ông tực đây thay bàn hai bàn này thay chôn chết thay trời bàn kỳ tinh bàn này chẳng bảo tế đại kê cầm phong tài triêm trọng bạc nâng cứ trời tế lệp bàn giáng xuôn tay mà đó mình tốt bì lệp Campuchia